tidak ada lagi ampasnya. Nah, sahabat Infolaga, sebelum kita meminumnya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama Infolaga Channel. Sahabat Infolaga, pada kesempatan video kali ini saya akan berbagi resep obat tradisional untuk menyembuhkan batuk berdahak dan batuk kering yang bisa digunakan untuk anak-anak dan untuk dewasa. Obat ini sangat alami dan tidak mempunyai efek samping, sahabat Infolaga. Namun sebelum kita melanjutkan video ini, mohon tekan like dan subscribe agar channel Infolaga semakin berkembang. Jangan lupa juga untuk menekan tanda lonceng agar Anda mendapatkan notifikasi dari Infolaga pada video-video bermanfaat berikutnya. Nah, sahabat Infolaga, beberapa bahan yang diperlukan untuk membuat obat batuk yang alami ini. Yang pertama, jeruk nipis. Ini memang bahan dasarnya jeruk nipis, sahabat Infolaga. Nanti akan kita tambahkan juga dengan madu 1 sendok makan. Nah, sahabat Infolaga, dalam membuat obat batuk dari jeruk nipis ini, yang perlu kita tahu adalah bahwa jeruk nipis yang kita blender nanti ini tidak kita buang kulitnya dan tidak kita buang bijinya. Jeruk nipis dibelah-belah langsung dimasukkan ke dalam blender, sahabat Infolaga. Nah, sebelumnya perlu saya beritahukan bahwa jeruk nipis 1 buah. Di saat kita memblender jeruk nipis ini, kita menggunakan air hangat, sahabat Infolaga. Sebelumnya jangan lupa jeruk nipis juga dicuci bersih agar tidak ada bakteri yang masuk. Setelah kita memasukkan jeruk nipis 1 buah, kita masukkan air hangat yang sesuai dengan 1 buah jeruk nipis, maka kita akan menyaringnya ke dalam gelas untuk kita konsumsi nantinya. Ini jangan lupa kita saring agar sisa-sisa atau ampas dari jeruk nipis bisa tersaring dan tersisa di dalam saring, sehingga air yang akan kita konsumsi benar-benar tidak ada lagi ampasnya. Nah, sahabat Infolaga, sebelum kita meminumnya, ada baiknya kita menambahkan 1 sendok madu. Kita menambahkan 1 sendok makan madu, kemudian kita aduk hingga merata. Karena madu biasanya dia mengendap, jadi benar merata, sehingga ini tidak terasa asam. Sebenarnya memang kalau jeruk nipis dia kita blender kulit-kulitnya ini memang tidak terasa asam, namun setelah kita tambah madu memang lebih enak rasanya. Dan khasiatnya pun lebih bagus untuk menyembuhkan batuk, baik batuk berdahak maupun batuk kering untuk anak-anak dan untuk dewasa. Nah, sahabat Infolaga, ini dia jusnya ataupun jeruk nipis yang sudah kita blender ini sudah jadi siap dikonsumsi. Perlu diketahui bahwa saat kita mengkonsumsi jeruk nipis ini sebaiknya setelah makan ataupun sarapan pagi atau sebelum tidur. Bisa juga memang dikonsumsi sebelum sarapan pagi, namun bagi kita yang mengalami atau memiliki gangguan pencernaan atau asam lambung, ini tidak baik digunakan sebelum atau dikonsumsi sebelum sarapan pagi. Jadi demikian, sahabat Infolaga, resep dari saya di Infolaga Channel untuk obat batuk berdahak, obat batuk kering untuk anak-anak dan dewasa yang sangat alami dan tidak memiliki efek samping. Oke, sahabat Infolaga, jangan lupa share video kepada banyak orang agar banyak orang yang mendapatkan manfaat dari video ini. Demikian, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.